Нюрбак урат кыталы культура дыбырыгар жону юерде сырыттар бен ден ахмал кенсер болан аста. Бу акция дэркен түйет олақ иега Людмила Васильевага ананна сейли беге Нюрбата аустар білок бет. Жону юерде сырыттар бен ден ахмал акция ырыхан ырыгалларан күн бүгін медцентрга эмтене сатар Людмила Васильевага көме оңырар сыллақ биргүлейр коллегаларын көңіләйінден ұтылынна. Бир сумаға боламыз бу ахмал кенсерге барымыздан тұрабыз. Сүрдеген бақи екел бетіттен үйрі біт ағай, оныттан түгеннен туғанар нүрбар, үйонылық тақтыры бар, рүкманы жүттары бар, бұл бейік үс бұты гар, көмі ама бол бұттары гар, бәйлерін, сәме қылаттарын келдер біттері гар, із дұға бұтыттан мақтан абыт. Людмила культура оны искусство колледжен сетихелі ақты бітерін, сүрең нағарын көрсен ұғыл болан, күн сіргер түйет оны түретін, қыталық культура дабары ғығар әрчімне ақты өләлік қамны сылжы бұта. Кемді өй беті құттүктен ұрыхан ұры болан Людмилаға білігін оғын кемне ақ әмтіне күйтілілер. Биги джекерген атыттан кыталы культура кийине терибит акция теркел бит бары нюрба бит олоктоктургар табарыстар битигар үйлөннөктөр битигер нюрба бар олоктоктургар на хамактана бит особенно Самангади Базарсадаевнага бу бар текини илен хагалан кини команда та булла деп атты отуного бу туна нетер буллах бутна кийип бит билиген ту долгу эмбе агыттар бастыкы туанаста химиятын аста билиген икки химиятын агыктар. Ырыхан түгеннерге нюрба жону самалоокторун көрдүрдүлөр. Ол курдук ахмал кенсерге барыта сүйүс агуган билет атыыланна. Маны таханан терилттелер бидилен жон үбүнүн көмөлөстүлөр. Балыаттан таккан дигентенен дуруетин тусаран көмүчү чактарын бээбеден улатыннаран оңортуру болот деген багаан ала. Үтүе саналаны киете болла Людмила Васильева бии үтүөрен оголорун көрөн жоллах ыыл ете боларын тугар ола үтүе санаабытынан акция кыттабыт. Опсая бу акциянын үй 617 тыгынча кирди. Ахмал кенсерге оройон электерин культуратын үлөхеттере общественный түмсүлөр кыттыныллылар. Светлана Борисова, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Сака телевидениенте Нюрба.